Ơ met wa khua mơduôn, tơlơi mơthơ đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, Jrai anai brơi grăp hrơi mông. Ơi Adai tŭ rơ̆ng pi thêm drơi jăn suaih pral. Kâo mơthơ hrơi mông, ƀôn sang kơ ayŏng adơi ta ƀuh klă, rơđah. Ơ ayŏng adơi met wa, ơ ayŏng adơi plơi pla, kơ mơnuih ƀôn sang, anăk mơ̆n. Brơi ƀing ih ƀuh klă yơh, lŏn čư̆ ta, tơlưh. Lŏn bơnai ta, riam, rai. Yua kơ hlơi ayŏng adơi ƀôn sang, lŏn bơnai ta abih, lŏn ê čroh hnong ta abih Yuan pư̆, abih Yuan kơđăl, anăk mơnuih mơnam ta Yuan abih pơrai. Hlô mơnong kơ pơtao ta abih Yuan sĭ. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Rơngot yơh ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Brơi kơ ƀing ih, dih wơ̆t pran ta, pran jua ih. Dih wơ̆t tơlơi pơmĭn ih, brơi kơ ih thâo ƀuh klă. Ih anăm hưp kơ prăk Yuan ôh, gom hiư̆m ta ôh. Lŏn hma ih abih, lŏn sang ih abih. Lŏn anih anŏng ih dŏ kĕ rơmô kơbao abih, ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn anŭn met wa anăk tơm dra ih abih Yuan sĭ, ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Tơlơi mơthơ brơi. Lŏn anŭn anăk tơm dra, anăk rơkơi ih abih Yuan mơsur bruă anai, ngă bruă adih. Yuan čang kơ ngă mơ̆ tơlơi soh, čang kơ mă pơdjai pơrai anăk mơ̆n adơi ayŏng ƀôn sang ih. Ơ met wa, ơ khua mơduôn. Brơi kơ ih ƀuh klă tơlơi mơthơ ih mơ̆ng Facebook, wơ̆t lĕ YouTube. Čang grăp hrơi mông kơ ayŏng adơi ta ƀuh klă rơđah, hơdră Yuan ngă. Ƀăng ih nao brơi ih ĕp sem tui wơ̆t hơdră Yuan ngă, hơdră Yuan pơhiăp, hơdră Yuan pơrai. Ih anăm hmư̆ tui Yuan ôh, Yuan brơi ih pơsa čơ kĭ, Yuan brơi pơprăk ih, luč lŏn ih. Ih brơi pơsa čă, nŏ pơđăm ih. Yuan brơi pơsa, brơi ih tŭt tơngan, luč sa boh čư̆ ih. Ih tŭt mă sa boh, nŏ boh hră, arăng mă plơi pla ih. Ih ĕp ayŏng adơi ƀôn sang, rơngot yơh, anăk ƀôn sang plơi pla. Anŭn hĭ anai lĕ, arăng Yuan lĕ brơi kơ ih lĕ, yơh gah tring kâo wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang kâo lĕ, brơi kơ ih grăp hrơi mông. Kơ ih brơi anai ngă lĕ, Yuan yơh pô ƀơ̆ng. Anai ƀơ̆ng, ƀing ih Thanh hơi, ƀing ih Tư hơi, ƀing ih Lư hơi, ƀing ih Hùng hơi, ƀing ih Thuôn hơi, ƀing ih Tam hơi, ƀing ih Long, ƀing ih Kuet hơi, tơl mă lăng ƀôn sang yơh, tơl krư̆ lăng ană plơi pla yơh, tơl čơkăn lĕ lăn yơh, ƀôn sang nao wơ̆t hma mơtiê, nao ngă hma krư̆, ngă lu mta drơi lăn yơh, Yuan ngă ayŏng adơi ƀôn sang čăm ƀing yơh. Ƀôn sang ta lĕ anŭn ñu lĕ chống người, chống người thi hành công vụ. Ƀôn sang ta lĕ anŭn ñu lĕ chống nhà nước, ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu tui anŭn chống ayŏng adơi ƀôn sang, ƀơi Hà Nội ih dih hă. Ih anăm hmư̆ Yuan ôh ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Lŏn bơnai ih abih laih, lŏn čư̆ ih abih rai laih Yuan thuê. Ih thâo mơ̆ čư̆ hơgơr ayŏng adơi ƀôn sang, čư̆ Seng kơmơi dih ayŏng adơi ƀôn sang, čư̆ Čŭ dih. Abih Yuan čŭp. Yuan đĭ ƀu kơčăng čư̆ ih dih mơtam yơh, ih đơ̆ng đă đah hlâo ih đơ̆ng phă mơ̆ čư̆ ih hă. Mơ̆ phă mơ̆ kem tao ih hă. Ih mơ̆ phă mơ̆ čroh hnoh ih hă, mơ̆ pư̆ mơ̆ hă. Tơ mơ̆ Yuan nao anai ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan ƀrưh. Yuan yơh pô tuyên truyền, Yuan yơh pô chống đối. Yuan yơh pô ƀrưh hĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh đĭ anŭn kơčăng čư̆ ih dih, čŭp, ƀu kơčăng čư̆ ih dih. Ih ƀuh mơ̆ đơn vị anŭn grăp hrơi mông mơtiah brơi kơ ƀôn sang ta ƀuh klă. Anŭn lĕ angin lơbŭ hơjan ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ Yuan phă ih ƀu kơčăng čư̆ anai yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ih anăk čreh ƀai ih anŭn hlô mơnong ih, čư̆ ih pĕh lơ kơ hlô mơnong. Dlê ih pĕh lơ kơ čim brĭm. Čroh hnoh ih pĕh lơ kơ kăn areng ih. Ih nao hyu ngui. Yuan lĕ hyu du lịch, arăng lĕ hyu tham quan, ih tơ čang hyu ngui, hyu kơtuah duah. Čư̆ seng ih, keo kañ ih, keo yôm hiam ih. Đa jrao gun ih, ih mă jrao keo ih, djŏp mơnơ̆ng ta yơh, dih tlâo ta dih. Truh anai anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan nao anai. Keo kañ ih, keo trol ih, keo djŏp mơnơ̆ng ta ih, ñu tlông pơabih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu ayŏng adơi met wa ih lĕ, ñu mă krư̆, ayŏng adơi ih lĕ, ñu mă čăm mă ƀiăng. Met wa ih đaŏ Ơi Adai ñu lĕ chống nhà nước. Hăng chống ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh đah wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang. Anăk tơm dra ih abih ñu git gai. Anăk tơm dra ih, ñu git nao anai, gai nao anŭn. Anai ngă lĕ, dram gơnam ih abih ñu mă yơh, ŭn nŭ mô kơbao ih, Yuan plư mă. Truh anai tơ̆ng anai ngă lĕ, ƀơi hma mơtiê ta lĕ, ngă đang hơbơi, ta ngă đang djŏp mơnơ̆ng ta yơh, tơtak yơh. Mơtiê kơ ta lĕ yơh. Ñu ƀu blơi ƀu mơ̆ yă ta, ih ƀuh yơh. Tơlơi Yuan pơjing tơlơi gơ̆m ñu lĕ. Yuan lĕ ngă hŏt kơ đĭ yă. Jrai ta hiăp pơ ngă hŏt, ngă tơbâo tơ ñu đĭ yă. Hŏt pơđĭ dơ̆ng ta. Ih ƀu thâo ƀu Yuan pơjing pơrai tơ ayŏng adơi ƀôn sang hă. Yuan nao pơlôt hĭ mơnuih mơnam ih, nao pơlôt hĭ mơjeh ih, kơ mơjeh ih. Đưm đă ră hlâo sai huă ih, mơtiê čư̆ ih, ƀăng thun, kơtor ih, kơtor kô̆. Rai abih yơh. Ih pla tăk kôt ih, pla bơi pet ih. Djŏp anŏ ih pơjing yơh, đưm đă ră hlâo ayŏng adơi ƀôn sang rai abih yơh, Yuan ngă ta anăk čreh ƀai ta wơr bĭt abih yơh. Met wa khua mơduôn drơi mơ̆n ƀôn sang hưp kơ prăk yơh. Hĭ anai hmâo prăk hă, ăt. Mơak anai yơh, prăk anai yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Pô jom ta. Prăk anai yơh pô jom adung ƀing ih. Prăk anai yơh pô jom pô tơlơi pơmĭn ih. Prăk anai yơh pô ih pô hưp ham. Lui met, lui wa, lui ayŏng adơi, lui anăk mơ̆n. Anăk mơ̆n ƀu hmâo tơlơi soh, ih lĕ hmâo tơlơi soh, mơ̆ ih mă ih čang kơ prăk. Ih mă anăk mơ̆n ih anai yơh, pô anai pơdjai, pơdjai, pơdjai hĭ. Mơ̆ng pơdjai anai yơh lĕ arăng brơi prăk ih ƀĕ ƀĕ mơtam yơh. Ih anai pơčôt mơtam yơh. Anŭn yơh arăng brơi ih ƀăng hơtuh, ƀăng hơbâo. Anŭn yơh ih ƀơ̆ng. Ih ngă ƀai anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Rơngot yơh ană plơi pla ƀôn sang ih. Yă tĭ ih anŭn lĕ, anŭn tơlơi mơdrŏng sah, tơlơi hơdip ih đưm đă ră hlâo lĕ. Mơdê kơtar ih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ŭn nŭ ih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mŏk piao ih yơh. Đưm đă ră hlâo, ih kăn mơ̆ hưp ham dram pô anai, ih kăn hưp ham kơnăm pô adih. Đưm đă ră hlâo ih thâo dŏp mơ̆ hă? Ƀu hmâo thâo dŏp ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Hĭ anai anai ngă lĕ Yuan lĕ. Asâo dŏp mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ŭn nŭ dŏp mơ̆. Tar mơdê dŏp mơ̆. Ih dưm tăng wang ti hăn đa. Dŏp abih yơh, mă mŏk tăng đăm lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anăk plơi ƀôn sang ta hĭ anai ngă, Yuan git gai dăp dưm rơm tam, Yuan pơphun pơƀai rơm tam, Yuan črŏng pơrơbuh Yuan ñăp ƀơi ngă yơh, ƀĕ Yuan ƀĕ krư̆ ƀĕ, ƀĕ Yuan čŭp ji tơlơi tơgŏm yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua sah drơi ih lăt ôh, kâo kơ brui kơ anăk kơ Jrai ƀe ta. Kơ đuaĭ weh weh, đăm mơ̆ Yuan ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Hĭ anai, hĭ anai, tơlơi đăm mơ̆ tơ Yuan. Met wa đưm đă ră hlâo adih, drơi mơ̆n ƀôn sang ih thâo nao Sài Gòn, ƀu thâo nao Đồng Nai, ƀu thâo mơ̆ nao Bình Phước, ƀu thâo mơ̆ nao čar anai, ƀu thâo nao čar adih ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ih thâo krăl ih pô lŏn. Ih thâo krăl ih thâo ngă hmam dih ih. Ih thâo krăl kơ met wa ih dŏ ƀôn anai. Ih thâo krăl anăk wa, met wa ih dŏ plơi anŭn. Ih thâo nao čuă ngui, ih thâo nao dlăng. Ih thâo nao gum djru, tia ŭn nŭ ŭn mô djai. Ih mơnơ̆ng ƀơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ih thâo mơtiar, ih thâo gui nao, ih thâo pia nao. Tơ rai anai anai ayŏng adơi ƀôn sang, prăk kah ih thâo nao. Ih pơm kah ayŏng, kah adơi, kah anih, kah wa, kah met yơh, kah adơi đeh yơh. Djŏp mơnơ̆ng ta hĭ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai arăng mơi kơ grăp hrơi grăp mông mơ̆ kơ mơtiah đĭ. Ơ ayŏng adơi met wa ta ăt sĕ mơ̆. Đa nao čar anai, đa dŏ čar adih. Arăng lĕ anŭn arăng lĕ lĕ. Gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Pơ ta dŏ sang anŭn. Tui yơh kâo mơi anai wĕ. Čang lĕ kơ ayŏng adơi ta čar pơkŏn dŏ. Dŏ čar ala arăng anai ƀuh yơh tơlơi hơdip arăng. Anŭn lĕ, čar ala arăng anai arăng đah yơh arăng anai. Ƀôn sang arăng hmâo tơjuă ôh, ƀôn sang arăng hmâo mă thu ôh. Ƀôn sang arăng arăng hmâo mă krư̆ ôh. Ƀôn sang arăng ngă hmam dih kăn hmâo mă lơi, arăng ƀôn sang đĭ dih, arăng pơm tlă yơh. Soh tơlơi phiăn yơh arăng mă. Tơmơ̆ yơh mă lĕ, ƀu hmâo tră đon, ƀu hmâo mơnil, ƀu hmâo apong, ƀu hmâo anai dih yơh Yuan lĕ rơkeh rơkah ngă kơ anăk Jrai ƀe ta anŭn. Đĭ dua, đĭ tlâo, mă pơ abih. Phak hmâo prăk ƀu hmâo anŭn thu chứng minh thẻ căn cước. Ih ƀuh yơh tui arăng kơ, căn cước lui ngă brơi mơ̆, ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai mơ̆ kơ brơi grăp hrơi grăp mông. Yuan sĭ lŏn ta. Yuan sĭ čroh hnoh ta. Yuan pư̆ čroh hnoh ta. Yuan sĭ kơm tâo ta. Sĭ ayŏng adơi ta. Prai met wa khŏm tuan ta đaŏ Ơi Adai. Tơlơi anŭn kơ mơi kơ brơi grăp hrơi grăp mông brơi kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang ta ƀuh klă ƀuh đah. Brơi kơ abih bang ayŏng adơi met wa ta dŏ čar anai nao čar anŭn. Hmâo pran jua, hmâo tơlơi pơmĭn, thâo bruă mă. Lĕ arăng lăng hơdip lŏn ala arăng anai arăng kŏ mơjing. Arăng ling tơhan arăng, plơi pla arăng, yang ƀôn arăng. Ană plơi pla anŭn, anŏ arăng jing hiam pơđĭ kơyar kơ ană plơi pla arăng tĭ kơ prŏng. Ta đăm pơ̆i kơ koh, đăm pơ̆i kah ană phe djoi, kah ană phe phung dơ̆ng ôh. Yua kơ Yuan yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yua kơ Yuan yơh ta lui amĭ, lui ama, lui lŏn ala ta. Lui ƀôn sang ta, ta đuaĭ. Yua ƀơi ta anŏ ta đuaĭ anai ngă. Yuan lĕ hmâo phước mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi Adai brơi, Ơi Adai brơi mơ̆ ta. Brơi tui đuaĭ truh. Brơi kơ ta brơi, brơi tui truh anŭn tui anŭn, brơi thâo ƀuh kơ ƀôn sang ta yơh anŭn. Anŭn yơh kơ brơi đĭ. Anŭn yơh kơ brơi nao. Brơi ta nao pơ dih lĕ anai ngă lĕ ƀuh hơ̆p ham sang anŏ arăng mơak, lŏn ala arăng yôm, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă arăng mơak mơñai, hơ̆p ham yơh wơr bĭt yơh, kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang kơ plơi pla. Ană plơi pla ƀôn sang dŏ čŏk dŏ hê, pơ ƀing ta dŏ sang krư̆ mơnă, ană neh kơ dŏ hning kơ ama, mô̆ kơ dŏ hning kơ ung, pô mă bruă, hning rơngot, pơ ayŏng adơi ta đa. Ka ƀu hmâo anai dih, ka ƀu thâo hmâo tơlơi rơngai mơak mơñai. Gum gŏp bĕ, gum djru bĕ, ană neh kơ sa ƀat, dua ƀat. Gum djru bĕ, sang anŏ kơ ayŏng adơi ring gah kơ tơlơi kơnăp mơñai. Kơ dŏ čŏk, dŏ hê. Ơ ayŏng adơi ta lơgơi kơhnâo kơhnăk, lăng trŭn bĕ, năm gang brơi bĕ, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn yơh mơ̆ kơ brơi grăp hrơi. Tơlơi anŭn yơh mơ̆ kơ iâu grăp mông ayŏng adơi ƀôn sang. Yơh mơ̆ kơ ƀuh jăm pô anai, lĕ pô dih ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ kơ brơi čang kơ ta nao pran jua samơ̆ tơlơi pơmĭn. Mơ̆ng anai lơ mông abih laih ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng mông kâo pơ̆ng pơhiăp dơ̆ng, brơi dơ̆ng. Mơdah đĭ kơ ƀôn sang plơi pla ta. Tơm tơlơi lĕ djơ̆, ƀing ayŏng adơi ta ƀing luăn, ƀu djơ̆ ayŏng adơi ta ăt ƀing luăn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn ƀing ih kah pha brơi kơ ayŏng adơi ta. Jrai New Free, thơ grăp hrơi mông kơ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing dŏ sang krưm ană, wơ̆t ih kuing, wơ̆t ƀing ayŏng adơi dŏ mrâo, wơ̆t lŏn tơm ngư dih dŏ sang krưm ană, brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, laih anŭn ơi.